Paano patay, patay? Patay. Paano nga, Gray? Sakalin mo nga. Paano patay? Patay na! Patay na. Tagal mo naman matay eh. Tagal mo naman makahiga. Akala lang, Patay na, patay! Di ba tayo? Sige. Higa na, higa. Kaya mo mapatay sa kanya. Oy! Yun, hindi ka patay. Bukol. Yun ka, bukol. Yung video mo. Bukol. Yan. Uy! Eden! Ito pa yasak ko naman yan, ayaw yan. Paatuhon daw. Paatuhon. Uy! Dali na. Jaden, pakita mo daw kay Tita. Paatuhon. Balikat ulo. Paatuhon. Balikat ulo. Jaden, paatuhon. Jaden, paatuhon. Ano, asin. Flying kiss. Flying kiss na pala, flying kiss. Flying kiss. Ame Kakadiri naman, mas madalamin na yung gagawin. Eden! Jaden, akin na naman magsayan. Paatuhon eh. Paatuhon! Balikat ulo. Jaden Toyo. Si Aray. Mata! Ulang! Jaden. Ano na ba? Paatuhon! Sabi, bracelet. Bakit mo ako tinutuyo? Pakita mo ng barucha. Barucha. Blue. Ay po, ano mo, nanay? Jiden. Ano ba yun? Dungis mo. Ay, hindi, talit eh. Ganoon lang. Hindi na pa. Ako dito, oh.